Sarupathar Mondol Congress Committee atum pen PCC Booth Committee Tour Program kedengpon. Matijong niphai 29 arni, lakha 22 Sarupathar constituency keparlo Tingbosti Community Hall along Sarupathar Mondol Congress Committee atum pen PCC Booth Committee Tour Program ajai me kedengpon padu. Sonsi Bidor Teron kecheripon amei along aluhi sarpo aman pen abarim EM Roton Ingti, Vice President Karbi Anglong District Congress Committee, lapen abarim EM Jagat Sing Ingti pen chenglok manpeng kedo kethe keding atum chetongdun rinti. Congress atum ke kaiketa keduk kelak atum aphansi ke ajat ason ta kipipon. Bonta non BJP asorkar ke keduk kelak akhisi kangsip lapen non puta venture lo thanbang atum aphan ta bainong pithekthedet ke chetherak nangji pusi abarim EM Roton Ingti pen BJP atum aphan lamthe arbokpon padu. Hanjanglangso pen Rajiv Singh Rongpi nangkelo abirta, Malong News. Congress pen jitu laso program aputhak kethikpon do, je anuttin asitin abut along sitame kechedam nangji aphan, lasi Sarupathar angkang sitame kadokave Karbi Anglong along keklem asonsi abuttin a-polling tin sitame kechedamlo, anuttin je organization mokha, song mokha, plenglo ma plengplelang ma pu. Lapen non dak abangke Sarupathar abangke kadokave pini abangke kepajutsi arni lo. Lapen pajutsi arni si dak rat atum pen kadokave ladak Tingbosti along chetonglo. Kadokave alam sitame chethanlo. Lapen lam anta chimum nangji anta chimumlo. Lasi laso main ke district committee pen jitu kapinkhat je abut along jitu a-polling tin along tame chedam nangji pu program lo pini. Nanglitum Congress nangsi hajet pulote kechengsi ke nanglitum kursi lake klem. Congress atum ke aphrang pen sitame keduk kelak aphan si kai sitame kematha. Lapen kam jam pen danglok pirthe kadokave sitame keduk kelak aphan si priority kipi. Scheme mokha sitame welfare scheme lahai dopik, sita non BJP ahut abangke lahai avepinlo. Lapen jitu non itum Karbi Anglong along sitame isi ningduk abangke jitu CM Tuliram Ronghang akai sitame ningjelo je quality education alang jitu Karbi Anglong along kepadoji aphan ke isi amanglo pu sita non itum jitu ketheklong abangke bainong kipipe venture school lapen jitu non government college amokha an sitame non abangke chiklo jon 12 apor ledet aphi sitame tangka poisa mokha pipe. Halahai jongsi nangli quality education aphan nangli mangdo pulote lahai mokha ke aphrang nelitum, neli ta education EM manlo. Lapu alangli sitame ex MLA aphi EM education sita manlo, sita lahai tangka poisa ke chiklo jon throk jon throk lo pulote bainong kipi nangji an sitame la jitu kethan abangphu abangphi atum aphan akai sitame kepapleng do. Ta pini arni sitame Shakti Kapoor aphan kehang pen poisa lodun thek, lodun thek Tuliram Ronghang. Puvoiphit sitame kopi apotsi la lo thanbang atum aphan pini arni ta pithekthedetlo, labangke ningdukpik alam. Lasi Tuliram Ronghang kaiketa ningje BJP asorkar nangdobomsi Hemprek kevan vekji pu laso aputhak nangning pen kopilo? Kecheng ahut abangke Rajnath Singh sitame ningjelo ladak. Puvoiphit sitame nanglitum chinilo non abangke chudhu ladak jitu hala Howraghat constituency along Modi kevang, lapen Amit Shah kevang lahai ahut sitame alangtum abangke non abangke anghu chinghip thip asonsi do, alangtum ningje ahe, non abangke lahai keningjeji adim abangke alangtum abangke piloma, unity, prosperity, jitu lahai a-rally pen isi kepado, sita nahok sitame non abangke Hemprek alam abangke Modi lapen Himanta arai ke alangtum ningje ahe, lapen alangtum keningjeji ajakong ta ave, athema lahai ke alangtum abangke kedamtang alam lo, kepachobai alam chot, isi ajumla chot. Puvoiphit sitame Congress atumsi, mo pen ex MLA sitame thanlo je, kadokave Sixth Schedule punoi, jitu non Karbi Anglong Autonomous Council EM CEM kecholongbom sitame, halaso ke-establish tekang sitame, kipi tekang sitame Congress atumsi kipi, lapen apar sitame ASDC ahut MOU pachetok sitame labangke Congress atumsi pachetok, laso aphi MoS 1 sitame Congress adin si chetok, non MoS 2 sitame peace talk process kekurilo, halaso kekuri ahut abangsi matro BJP atum ke pachetok chot, lapen kadokave belek alam ke in place MoS along kedo hedi, MOU, MoS along kedo lahai a-clause mokha ke-implement ji alam abang alangtum interest ave. Puvoiphit sita Tuliram Ronghang pen Himanta abangke MoS 1, 2 along jitu atangka poisa kevangji he, 500 lapen 350 crores kevangji, 850 crores to, lahai atangka poisa kevan pen kechoji a-planning pen bhere thangta ave. Karbi Anglong keduk kelak aphan ke thangta avelo, lapen welfare scheme keduk kelak aphan pu abangke hala jitu MOS, MOS 1, 2 kechetok atum aphan anta enpiponpe. Labangsi laso sorkar abangke alangtum keningje thap alam chot, development kali, matro isi family, jitu center, hedi centric laso akam pen bhere alangtum ave. Purial ansi kam jam ta cherai laplo. Lahenlo neli pini ladak bikhek koi BJP alam amthe ke kehoiji abang, kepachini abang. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.